Kugwa si bibi, ikibi ni ukuguma aho wagwiriye. Nivyo, kuko abantu benshi barahura n'ibibazo mu buzima bibaca intege, bakumva badendebukiwe ku buryo batosubira kubibamwo canke se gukora ivyo bariko barakora. Ariko no munsi nagomba ndagutera intege, ndakubwire ko hamwe n'ivyo wahuye navyo vyose, reka bikubere icuririzo kigutwara ku ntego wihaye gushikako. Ushobora kuba waratanguje projet kanaka, ugahura n'abantu baguca intege canke bakwescroka mu buryo butandukanye. Ariko nagomba nakubwire ngo hamwe n'ivyo wahuye navyo vyose, haracyariho igihe c'uko ushobora guhaguruka ukabandanya. Ntiwitwararike ivyo wahuye navyo muri kahise, ariko witwararike ivyiza ushobora guhura navyo, gutyo biguhe kubandanya. Nuko murakoze.